srid si tewwurt n Lɛenṣer. Un groupe de jeunes d iḍebbalen, animer les soirées dagi. Nekkni nusa-d aql-aɣ ad nesfilmi cwiya dagi. Voilà. Ixuṣ-aɣ le mouvement, axaṭer ass-agi d lexmis. Voilà. Voilà, hna neḥbes, iḍebbalen-nni ḥebsen, mi tura ad reprenin daɣen. Donc, dagi, c'est toujours, c'est les préparatifs, tewwurt n Lɛenṣer. Ben voilà. Allah, Allah, Allah. Qu'est-ce qui se passe là-bas ? fell-awen. Azul fell-awen. Aql-aɣ di tewwurt n Lɛinṣer, en live. Direct ar YouTube. Merḥba yes-wen akk ad twalim la chaîne-agi live, berka abonné à la chaîne-agi. Qasem Tabet. Chanteur, auteur, compositeur. Tanemmirt-nwen. Ḥbes-itt kan a ssi, ḥbes-itt. Ḥbes-itt kan. Vous êtes en ligne.